MTV channel or torfóttun aijja 19 tarík Jun 2022 robibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondur uttore Cílhaliyar de kemot bad baki asé de Ruáingga musolman ókkolor hálot beca beci nazuk. 10 bosór foijjonto IDP kemfor mazé zindigi haçadde Ruáingga musolman ókkolor hálot. ASEAN or torfóttu Bormar decólla special nomainda hísabe zimmadar diyé de Prokso Kun e kemfor mazé yó Borma sófor goríbo de thaimor mazé Aung San Suu Kyi loi dol óito ejazot no dibo en hoiyóre Bormar military ofisor torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Zaw Min Tun e boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Mondur uttore Tambolattún eskulor hedmastor ekzon ar mastorni ekzon, hítara duizon motor saikel loiyóre Junor 17 tarikor mazé Mondu zadde thaimor mazé Sommoinnattún hítararé kidnap goijjé en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla elan goríyóre baade mamela yián loiyóre bahana deháiyóre Junor 17 tarikor mazé Mog, Murung, Sammua, Borgua beggúlune 1000 foijjonto miyaiyóre Mondur uttore Cílhaliyar de kemor mazé aiyóre Ruáingga musolman ókkoloré beca beci mairdóir goijjé. Ar Ruáingga musolmanor goru moic ókkol lutfat goríyóre loi giyói. Híyar baade zimmadar ókkole border guard Luntingor héçe telifón gorí, mobail goríyóre baade border guard Lunting ókkole hítararé duñrai diyé. Junor 18 tarík goto hailla yó Mog, Murung, Sammua héndilla beca beci miyaiyóre aiyóre Cílhaliyar de kemor guaingor mazé Ruáingga musolman ókkolor uore beca beci hámela goijjé. Goto hailla yó Ruáingga musolman ókkolor goru moic ókkol beca beci Moge lutfat goríyóre loi giyói. Kemor hoóde guaing híyanottún morotfuain ókkol dhoraiyóre Bangladecót aizaibolla buliyóre nabdoijjar hañsar mazé accíl. Maiyafuain ókkol ziín niki góror mazé accíl híinoré ehón border guard Luntinge loi zaiyóre ziyán halir mazé bon gorí raikké. Báiyain, iínoré sailé Mondur uttore Cílhali kemor Ruáingga musolmanor hálot beca beci nazuk. Mog mastor duizonoré kidnap goijjé dé, iín hone goijjé, iín sóiyi gorí hoói nofariyóre yó baade Cílhaliyar de kemot asé dé Ruáingga musolman ókkoloré héndilla noiya elzam lagaiyóre ehón Ruáingga musolman ókkoloré beca beci zulum gorér. 2017 mazé Arkan state ot Bormar zalem hókumote Ruáingga musolman ókkoloré genocide goijjé dé thaimor mazé Cílhali kemottúno beci sá Ruáingga musolman ókkol Bangladecór mazé aigilgói. 20-40 zon foijjonto duni guangot miliyóre Ruáingga musolman ókkol héçe asé. Héçe asé dé híinoré Bormar military hókumote óiya noiya elzam lagaiyóre, bahana lagaiyóre Bangladecór mazé duñrai dibolla buliyóre kucíc gorér. Báiyain, Bormar military hókumote Bangladecór hókumot loiyóre Ruáinggaré repatriation goríbolla buliyóre mocuwara gorér. Héndilla Ruáinggaré loi zaibou en hoiyóre elan gorédde iínoré sailé sára duniyaré pressure homibolla buliyóre iín bahana gorí dahádde yiánoré lot fa zar. Kiyólla en hoilé ziyán niki ehón Cílhalir mazé mamela óiye híyan zitará kosúri goijjé hítararé Bormar military hókumote action loi faribóu dé. Farar mazé asé dé faijja manúic ókkoloré noiya elzam lagaiyóre ehón zulum gorédde iínoré sailé Ruáingga musolman ókkol híinoré yó decóttu duñrai dibolla kucíc gorér. Ruáingga musolman ókkoloré decóttu duñrai dibolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar military hókumote Bangladecór sára loidé Ruáingga musolman ókkoloré wafes gosíbou en hoódde yiánoré onorá biccác honódin nogoríba. Mondur uttore Cílhalir mazé mamela óiye dé yiánoré bahana deháiyóre ehón Arkan state or mazé Moge Ruáingga musolman loiyóre ar motto fosad goríbolla buliyóre program gorédde héndilla hóbor ókkol faa giyé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla special nomainda hísabe zimmadar diyé dé Cambodiar foreign minister Prokso Kun Bormar mazé emotto sófor goríbou dé híbar mazé yó NLD r ukóta Aung San Suu Kyi loiyóre dol óito ejazot nodibóu en hoiyóre Bormar military ofisor torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Zaw Min Tun e boyan goijjé. Zaw Min Tun e Junor 16 tarikor mazé elan goijjé dé héçe ASEAN or torfóttun special nomainda Borma sófor goríbou dé thaimor mazé Bormar mazé hátiyar dóijje dé department ókkol loiyóre cántir babute ham goríbou dé hátiyar dóijje dé departmentor nomainda ókkol loiyóre dol óibolla ejazot dibolla program goijjí. Dóriyoré bon gorí rakí ehón kes kúille dé NLD-r uggwá Aung San Suu Kyi adde president Win Myint loiyóre dol óito ejazot nodibóu en hoiyóre militarir ofisor torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Zomin Thunge RFA Burmese media loiyóre Junor 16 tarík interview goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla special nomainda hísabe zimmadar diyé dé Prok Suk Hun Bormar mazé dui motto sófor goríbou dé híba Junor 29 taríkottú lóti cúru gorí 30 tarík foijjonto Bormar mazé sófor goríbolla buliyóre program goijjé. Ek hófor mazé sófor goríbolla buliyóre program goijjé dé thaimor mazé beca beci zoruri, important óiye dé duk fadde pablik ókkolore modot goríbar babute, NLD-r uggwá Aung San Suu Kyi adde president Win Myint loi dol óibar babute, National Unity Government-or unsol tokkar zimmadar ókkol loi dol óibolla ejazot dibar babute ASEAN or torfóttu Bormar militarir hókumotore aroz goijjé. Kintu héndilla aroz goilleyó Bormar militarir hókumotor ofisor torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Zomin Thunge ASEAN or special nomainda hísabe zimmadar diyé dé Prok Suk Hun Bormar mazé sófor goríbou dé thaimor mazé NLD-r uggwá Aung San Suu Kyi adde president Win Myint loi dol óito ejazot nodibóu en hoiyóre íte saf saf goríyoré juab diyé. Bormar mazé power ore hári loi dé militarir hókumote dimokresilla ham gorédde hásti ókkolore moutor sáza dedde inore cancel goríbolla buliyóre yó ASEAN or uggwár zimma loiyé dé Kembodiyar hókumotor torfóttu Bormar militarir hókumotore aroz goijjé. ASEAN or uggwár zimma loiyé dé Kembodiyar Prime Minister e Bormar militarir hókumotore aroz goijjé dé iín ekkán uddá mani aiyé dé yiánore deká nozar. Inore sailé ASEAN or uggwár zimma loiyé dé Kembodiyar Prime Minister e Bormar militarir hókumot loiyóre naraz óit fare, guccá óit fare en hoiyóre duniyar siyasotore bafe dé murubbi ókkole héndilla andaz gorér. 2021 or mazé power ore hári loi dé militarir hókumote dóriyoré bon gorí raikké dé Aung San Suu Kyi re 100 bosór foijjonto ziyól maribolla buliyóre óiya no óiya mokoddimar dara 19 sal foijjonto diyóre kes kúille. 1988 lóti cúru gorí 2022 foijjonto Bormar mazé dimokresilla kucíc gorédde NLD-r uggwá Aung San Suu Kyi ek eza ziyólor mazé bon háiyoré zulum hár. NLD-r uggwá Aung San Suu Kyi hókumot fail dé thaimor mazé ICJ court or mazé híba nize baze zaiyóre Arkan state or mazé Rohingya Musolman ókkolore genocide goijjé dé Bormar militarir hókumotore basaibolla buliyóre kucíc goijjíl. Bormar militarir leader Min Aung Hlaing ore basaibolla kucíc goijjíl dé NLD-r uggwá Aung San Suu Kyi re ek fúça dua ciyara no saiyóre, híyanor uddúa no báfiyóre, ehón ziyólhánar mazé bon goríyoré lamba thaim loi ziyól maribólla kucíc gorédde, en hoiyóre Bormar siyasotore báfede murubbi ókkole boyan gorér. Aikkafor mazé 2012 Bormar hókumot adde terrorist Mog ókkole Rohingya Musolman ókkolore ottorfiya genocide goríyoré 1,30,000 foijjonto Rohingya Musolman ókkolore IDP kemfor mazé bon gorí rakí zindigi haçadde. Ehón 10 bosór foijjonto óiye. Zedún niki Bormar mazé hókumot uçé hín beggúnore Rohingya Musolmanor mamilare fáisala goríbolla buliyóre IDP kemfor mazé zindigi haçadde Rohingya Musolman Bormar militarir hókumotore aros gorát asé. Kintu Bormar militarir hókumote Rohingya Musolmanor mamilare aij foijjonto fáisala gorí noder. Arkan stateor mazé Junor 8 tarikor mazé Bormar terrorist Mog adde hókumote ottorfiya Rohingya Musolman ókkolore zulum gorí Rohingya Musolman ókkolor gór ókkol furai di felaiyóre 1,30,000or uore Rohingya Musolman ókkol IDP kemfot ehón zindigi haçadde 10 bosór foijjonto óiye. IDP kemfot zindigi haçadde Rohingya Musolman ókkole ehón hána fina loiyóre beca beci duk far. Ek zagattú ek zaga solafira gorí nofarer, baáre neeliyóre ham gorí nofarer de hétolla buliyóre Rohingya Musolman ókkole duk far en hoiyóre Rohingya Musolmanor kemfottún 38 soijja Rohingyar uggúa boin Daw Mu Mu hóde híbaye RFA Burmese midiyare boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé de héçe híbattún duwá tinnúa fuain asé, hínore ehón eskulor mazé fonná forai nofarer. WFP ttú modot de de hín loiyóre tani fiziyóre Háa forer, sola forer, en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Híbar femilir mazé fañszon asé. Beggúnor dhoóñr gua fua 19 bosóijja, beggúnor gura gua 5 bosóijja, en hoiyóre híbaye RFA Burmese midiyare boyan goijjé. 2012 mazé Aikkafor Seronsu Rekwe Toum buli hoiyóre zaga asé dé, híyanor mazé hítara bosát goittó. Híyanor mazé hítara bañc ókkol besakina goríyoré soiltó. Terrorist mokadde Bormar hókumot miliyóre hítararé zulum gorí, hítarar górbari ókkol fura diyóre hítarattún ehón IDP kemfor mazé zindigi hañça foredde, en hoiyóre híbaye boyan goijjé. WFP torfóttun uggúa Ruáingga musolmanolla ek dinor mazé 500 thiañ de, híin loiyóre kulai nofaré, zeéngorí fare héngorí híin loi sola fore, en hoiyóre híbaye boyan goijjé. IDP kemfottún areggúa Ruáinggar murubbi Foiyas Ahmod hoóde híbaye boyan goijjé dé thaimor mazé IDP kemfot zindigi haçadde Ruáingga musolman ókkolóre ek zagattú ek zaga solafira goittó noder. Age hítara farat accíl dé thaimor mazé ham horos gorí hái faittó, mas sáiyoré hái faittó. Ehón doriyat zaiyóre mas sái nofarér, ham horos gorí nofarónor zoriya IDP kemfor mazé Ruáingga musolman ókkol ziyólot táke dé héndilla gorí táikke, en hoiyóre boyan goijjé. Híbayó yar age Aikkafor Seronsu Rekwe hoóde híbar mazé tákito. Arkan State or mazé Bormar hókumot adde Mok ókkole Ruáingga musolman ókkolóre nizor fara ókkol furai di félaiyóre IDP kemfor mazé zindigi haçadde thaimor mazé hítara accíl dé farar mazé ehón Mok ókkole zaiyóre gór bañdí loiyó hítara farar mazé wa nizor nizor górot, nizor nizor bíçar mazé wafes zai faribó dé yiánoré acá gorír, en hoiyóre Aikkafor refujir uggúa lidar U Chola hoóde híbaye RFA Burmese midiyare boyan goijjé. Aikkafor mazé 2012 hókumot adde terrorist Mok ókkol miliyóre Ruáingga musolmanor gór ókkol fura di féliyóre baade ehón IDP kemfor mazé zindigi haçadde héçe Taicom buli hoiyóre IDP kemfo asé dé híyanor mazé 270 gua foijjonto intonzu femili asé. Ehón IDP kemfor mazé 1,40,000 foijjonto Ruáingga musolman ókkol zindigi haçadde hítara Tekepin, Dapain, Botiya, Taicom buli hoiyóre héndilla 14 wán foijjonto IDP kemfor mazé Ruáingga musolman ókkol zindigi haçar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.